Bonjour à vous, content de vous retrouver. J'espère que vous avez passé un bel été. Alors je reprends aujourd'hui le cours de mes tutoriels cornemuse avec un air emblématique de l'Écosse, le fameux Flower of Scotland, la fleur de l'Écosse. D'autres airs du répertoire ont pu prétendre à ce titre d'hymne national auparavant. On peut penser à Scotland the Brave, mais aussi au plus traditionnel Scots Whay, immortalisé par Robert Burns, et que vous pouvez entendre au début de ce clip. Mais aucun n'aura le retentissement de Flower of Scotland. La chanson a été composée en 1968 par Roy Williamson, du groupe écossais The Corries. Oh, flower of Scotland, when will we see her like again? That fought and died for your wee bit hill and glen and stood against him. Proud Edward's army and sent him homeward to think again. Elle a ensuite été chantée par les supporters écossais de rugby en 1990, lors d'un match Écosse-Angleterre demeuré célèbre. Jusque-là, l'équipe d'Écosse était représentée par le God Save the Queen du Royaume-Uni. Ce match du tournoi des 5 nations a donc permis d'entendre pour la première fois Flower of Scotland en guise d'hymne national écossais. Cette fleur de l'Écosse, ce n'est pas seulement le chardon qui est devenu emblématique suite à un débarquement avorté des Vikings, mais ce sont aussi les patriotes écossais qui ont résisté à l'invasion anglaise lors de la première guerre d'indépendance. Vous connaissez sans doute le film Braveheart de Mel Gibson, qui a illustré les exploits de William Wallace, puis du futur roi Robert de Bruce. Ce dernier a fini par renvoyer chez elle l'armée du fier Édouard d'Angleterre à la bataille de Bannockburn. Les paroles, assez nostalgiques, invitent à se souvenir de ce passé glorieux et à entretenir l'espoir d'une renaissance. Tous les couplets se terminent avec les guerriers écossais chassant Édouard et l'invitant à y repenser à 2 fois avant de revenir envahir l'Écosse. Those days are past now, and in the past they must remain. But we can still rise now and be the nation again and stood against him. Proud Edward's army and sent him homeward to think again. Bien sûr, la chanson a été adaptée à la cornemuse. Il ne faut pas manquer d'ailleurs d'écouter ces cornemuses suivies par le chœur des supporters avant un match de rugby du 15 au Chardon. Chanteurs et cornemuse ne sont pas toujours bien calés ensemble, on y reviendra avec la partition, mais l'émotion est au rendez-vous. Comme d'habitude, vous pouvez la télécharger sur la page de mon site. Vous voyez qu'on n'a pas une forme couplet-refrain classique, même si on peut avancer que la fin de chaque partie a caractère de refrain. On a vu aussi que les paroles étaient en 3 parties. La grille de la partition cornemuse correspond à une partie entière à chaque fois. Un exercice utile et plaisant est de chanter l'une ou l'autre de ces parties en suivant la partition. Côté tempo, j'ai choisi une base de 58, correspondant en fait au tempo généralement suivi par les Corries. En matière de difficulté, on a affaire à un air relativement simple, supposant bien sûr la bonne pratique et le bon placement des 10 throws et des doublings.
Les 10 throws sont joués légèrement en amont de la note mélodique, qui elle-même n'est pas placée sur le temps. Concentrez-vous sur le low G, le La bémol, qui sera joué un peu en avant du beat ou au maximum sur le beat. Les doublings, de même que les détachés, et le slur final, sont quant à eux joués sur le temps. Comme d'habitude, attendez toujours d'être à l'aise avec ces ornements avant de vous mettre à ce morceau. Enfin, faites attention au changement d'armure de la ligne 2 et pensez à donner toute leur valeur aux notes longues. Pour cela, bien sûr, aidez-vous du chant. Vous pourrez retrouver cet air sur mon album, avec quelques variations sur les 3 grilles que je joue. Voilà pour cet air splendide que nous n'avons certainement pas fini de jouer. N'oubliez pas, c'est un peu mon leitmotiv, apprenez les paroles. Elles en valent la peine d'une part, et ensuite elles vous permettront d'éclairer votre interprétation en soliste. Sur ce, je vous dis à la prochaine fois et keep piping! Stood against him.